the first half than in the second, but here is Mikeltadze. Oh! Futbol fans long Australia oli refer long hem olsem brick wall blong Gosford, folem strong difens plei blong hem. Brent Kaltak i statem niu yia wetem big smael afta we i saenem kontrak blong hem long Manisia wetem profesenal klab blong Central Coast Mariners. Hemi wan longtem we i stat long sisen ya kasem 2024-2025 sisen. Sakses ya i kam nomo afta long plante komitmen truaot long karia blong hem long futbol kasem tede. Hemi tekem sam ya we 29 yia ol ya hemi ajivim drim blong hem. Brent Kaltak we hemi statem futbol karia blong hem long Vanuatu Football Federation Academy mo pas tru long sam long lokol klab long kantri bifo hemi go tru long rijen mo naoia hemi stap plei long Australia. Oh, it's been a long journey for me. I go through, like, a lot of, like, I'm moving clubs to clubs, and then it takes me a while to get my professional contract. But now that I'm here, you know, it's just looking back, what a journey it is, and I'm grateful to be here. To be honest, I'm really happy I am. This is one of the dreams, the best dream that I always dream for, is to get a professional contract and to play overseas, you know. And I got a chance to get it here in Australia, and nothing else I will ask for, to be honest. I'm grateful right now. Kaltak hemi wantem stap olsem rol model i go long ol yang jeneresen futbol pleia we oli stap luk fowod blong plei olsem hem wan dei long fiuja. Koj blong Central Coast Mariners, Nick Montgomery, i se wetem hae pefomens blong Brent Kaltak long fil i mekem ol fans oli putum hem olsem hero blong olgeta insaed long klab. Hemi talem tu se hemi had blong i bilivim se no gat wan intanasonal klab i bin givim jans blong karem hem bifo. Kit Inge, VBTC Sport.